manugot ni Arion. Amang padinami padinamalo naing buanon nami ma dainangon marpugo ni alaman. Asa tangi di bata diulon nami sadarion di namamuk kami lumubi maday nangon ng marpugo ni alaman. Asabay madihami amang godang dalan asa hubok kami mardalan day nangon doho akapinoparna ba mamang. Pangiruan tupad dinami amang padinami Gabi amang gabi. nang jumulo pa sa haton nami sati madingin sati matugu yatong sungod dia pinabuho patupahami asa siya tumar pangiru at tuamat tadi bata marihite uning-uningan mo jalo amang songon de patiar nabuho pa sa hatami tupad dinami. Gabi so nami. Aboy ta hati ha. Nauli hati na rin ganon. Diari nauli na rin gan. Nang takas tutudiwag kamu. Marpugo niya lamad din ang naong sarmadon. Di so namang su nami. Haron nuli haron na rin gan. Totong do kami manukutuha mura dyan su nami. Asa suku mula ni hata sisi mula ni uhum. Asa dia may nalaka na dia uno na. Dia may nahata na jala dia na nidok na. Takas majusu nami marbubo. Gabi mamang padinami padinamalo panuturi takas do didaho jala dia do pamudo imadainang opweri baru tumanggaron dinang perjolo iba naman opo Tuhan na disyalani amang padinami asa marhite uning-uningam mo tarapul sa luhu na akapaparan na tujuan na riyon asa tutong di pargugoy di bata lumubi ma mardamiso na kami law mangulaon adat di partuan di dainangon marutong manuk pe padinami ima dalan ni parpungat tadi tikyoso ni mamang padinami padinamalo Ulop-ulop, buwan na uli buwan na rin katuto mang su nami.
Di so tutu nang malos sada burung rata siya to nga bagas muna. Di so dut kamu hamir aja ni padde muna. Nalaw pa sa ator ragam niya lulu muna to amata na martua di bata. Di so di basa tamu songon haju na hot na marision harbue si ribur-ribur husilu-silupi hami masongok kata ni na tua-tua. Asa pirmen na poki bahul-bahul mapasaloman. Pirma tutu di hamu todi luju-luju matutu dalan niya kasinadongan. Matutu. Marakok may doho de bamaniar. Asanggia matutu mulai na mamuk kauloton sa ato na manongay sa ato pangujungina tiar-tiar matutu loto di bay na mata na martua di bata. Dison adong maraku songor ringgit sitio suara. Anggia matutu tudolo kamu dapota na papagana lomak tutoro kamu dapota mual na tiyo. Asa husik kopi masongo kata ni na tua-tua. Asa gajang men nati yang di rumah gumajang amat yang di sopo. Nunga tutu gumajang umur ni na tudaton. Sanggia ma gajang umur na di hamu kapina parna na poto. Matutu. Upa 25. Asa habang men nasi buruk songgo matu pea-pea. Horas ma di hamu suhut. Nang songo ni hami pade mo na sinarea. Matutu. Upa 25 sahat men na sulu sahat may tubotian ni tigaras. Saha matutu uloton mulai na mamuka satu na mangujungi. Saha may tatupang gabian. Huhu may oras-oras. Matutu. Gabi matutu amang su nami. Langsung maripasat tami. Tubo na hasuton. Songon na mamuhay ulota. Di tiarnya rion. Mauliate. Gabi. Iya. Bagak batutu lagi apa? Iya. Aboy. Iya, nga. Amang pade na malo. Ano nga itong marlas ni Roha hami, marhite hata, doho pangiruan mo. Malutong pwede partuan ni dayi ng lamyon. Adorak sumanot turhami, nang pangiruan namin matupad din namin. Asabay madihami gudang mula-mula. Asa songon na matua siya mula-mula dito pa. Mula ni Jol matubu, mula ni Jol mamarhata-hata. Asa marmula gabi, marmula horas sami. Di po na ni hasuto pa, mamang godang mula-mula yun. Iba tutu nga di beko memang godang mula-mulai. Asabay di hami godang soba, asa marsoba hami tu amat tadi bata. Tutong dili hodami na sumurungi. Marsoba hami tu amat taraja. Doho inata sorry pada ba namang godang sobay. Tuamang padinami, maribeko be di hami godang sopa. Asabay ma di hami godang liat. Didok nama tuan sa pinatiko do hotor-hotor di atas ni tanu liat. Naing manotor hami mangobasubdasi day nangon. Asabay ma di hami godang liat.
Idok nama tua gaduh-gaduh si teluk merdagul-dagul. Ada orang di ngulun di dainangon. Dang tarbai suadong akahahurangan. Asa di bata totong nama ngapul-apul. Mulai sian anak si nomor 2. Masih siukan. Dohot parumain. Sahatu si nomor 3. Baru huhut na marhahamaragi. Mulai sian bapak siupi anon. Markaliling. Masih siu kama. Amar satu sakit isikan. Iya. Oh siu abang. Doh inang. Baru adik si nomor 3. Doh inang. Di masih siu kama teh. Dah. Langsung jong dah. Oke. Amang paninami. Asa masih siu kami. Akan na marhahamaranggion. Baik mamang godang na hupartusi. Ora partagani. Matuto amang naingurutan namin matotong lumuwi makita suhu ate. Ala nang ronakin hahang kita na masisabi-sabihan tamado kita boratong masasabasisuhu kita diak ka na marhamarangki. Homa tong perjulo sa tu siya di ate. Amang padinami inang ronakin nakahang ginamion na masisiu-siu kami tamado ikon balosan marhite siu-siu di hamyak ka na marhamarangki. Bay amang padinami.
kada marang-marang kita di dadui dia ka si Bayenon marhiti hasedaun. So ni ma di kita kada marang-marang kita asa tapasahat tu raja ni buruta. So ni ma raja ni amang boru nami mulai sian siaka nga si nomor 2 saluhuk nama akaburu nami asaraon upasatay matu hela doh boru. Jadi songon ni mak mau lihat mah lumubi made kamu raja ni hula-hula nami saluhut nak ditikion tadado tutu kamu anak ni raja anak ni namora mangat tusido kamu diruhut-ruhut ni adat jala mangat tusido kamu tihami pergelengomu akaburumu dohot di helamu ditikiot tutu raja nami di pasahat tamu ma partikiat tuhami saunarip ya mang raja nami hula-hula nami neng Roma joni kami manoba-noba hamu tarsongoni menanjo idok rohan nami amang raja boha Gabi amang boru gabi. amang pada nami neng Roma kami manoba-noba raja ni hula-hula nami baju amang bah gudang sobai nabaga kiban. Jadi dus maruhata te di kita. Pete juga mang Erong jolo. dope ape? Oh, Jolo dope ya. jolo pasahat jo ataki jo. Jadi songon ni mak mau liate mak di debata mau liate nang dihita sa luhut na. Ala radi dupi amat ta debata
na mga lehon hasehaton dihita sa luhut na lumumubeba ditikyon dihamu sa luhut na raja ni hula-hula nami raja nami dinaro kami marsoba jari-jari 10 pasapuluh sadaho si majujung raja nami tu kolat tangan marsoba behami raja nami maradupuk kamu sa luhut na raja ni hula-hula nami dan alani tuis nami raja nami manang alani hulit nami tangi aku kamu mahami raja nami tanggiat boy tu pudian nyari dia kauleon nau muli jalan nau denggan boy hupa sangap pami hamu saluhut na raja ni hula-hula nami tung songoni pi raja nami tangan nami marsoba maradupuk kamu jari-jari 10 pasapuluh sadaho si majujung tangi aku kamu hami mangido mangelek kami tu hamu saluhut na raja ni hula-hula nami tangi aku kamu hami akaburu munaon asa anggiat boy umune jala ubagak sianon nalao patupaun nami soba nami maradupuk kamu saluhut na raja ni hula-hula nami sidok boti mahami amang raja mauliate poha adong dope ite siak kita buru dangbe songoni ma amang raja Takasdo di hararom amang boru na boru tuadopan nami hula-hulam dison berutu margana lumubi masyan hami pinaparniyo po nami tugas sinaga takasdo dohonon nami di manugot ni Arion amang boru Raja Sibolon di partuan ni Dainangon di dokon na matua tinali adorong botar gotana saruba do anak doho boru ng pe asing maragana apara tungtungon di partuan ni Dainangon di julom do di bagas mo do adorang so hupohol hami hamuna hela boru pahop pusude siya kami hula-hula muna molutong songod dia pe upatu pahami inapurat tiar alanang marebas sami di bagasmu di tikyon ima di pugo ni alaman pangataran ni anak pangataran ni boruon sotong manarita partod diommu molutong manarita pe badammu di batama totong manggohi pasu-pasu di hamuna amang boro nami lumubima laiku amani pera dison adorang soro kami laho mamohol hamuna jalo ma amang songon dalan nami pasahaton lasneroha tu hamuna hela dohot boru setabi juwo unang ijua ho Ido, nong las maruhan nami sih. na jolma parere do hami ka hahang kini angki kondisyon nate las maramda se unang manarita partod diommu gom masudi akapaho pukoda Bos Ade, roham oras. mamang raja. amang padinami atung badus ni roha hami do aka hela boru paho pudison dinang ro nakingan aka geleng namion pasahatos sopana asaro hami mamohol sudina aka hela nami boru nang pahopu ba mamang pohol-pohol iba non na amang padinami Jalo, jalo.
soni mak amang pade nami. Grabe bang. Ngatung pados ni roh hami namar hula-hula marboru di son. Makalason di ulaon pertuan ni dainangon. Di do nama tua asa tinaku do tio binatu panguhatan. Bae ma di hami godang siti tio. Las padu ma tu hasatan. Sada, dua, todu. Ora. Hujau hami ma. Manor torma paiduan ni suhut. Berutu margana. Paiduan ni suhut do, paiduan ni suhut. Tak siap. Sek. Due. Hei. Roko kami imo dengan sebelten dene. Kabang nami namar tutur abang nami. Dedan nami akan nomor tutur dedan nami. Akaturang nami silih nami. Jadi sen, channel kami sen. Garap suku P2 akan imo Brutu Margana i kecamatan Sumbulen. Tabakune tulus-tulus syukur dene mengindah kami dua piga kami channel sen. Marbukun bakene no kene. Mungkin kesendiri pala pada kita pengeranton belum tentu mang tanda kayak kami sini sini. Jadi ini pasal kudokan artinya mula kita nemukan berutui si sada aris sada orcok mo kita sada ulan nang bagi dengan tubuh tapi sen dok mango makamar kastinaga asa rebak kita pedudu kena kaulan di brutu manang peto kasinagai. Jadi sada kalau kena nami bendene akan kesukutan orang Tuhan gue berkat. Gue senang ya mendahi Tuhan na. Katanya kau udah pelane lo kita merasa sedih. Bakune mau umurna 74 tahun. Jadi kau akan nangkat ini kesa mula umur di jelma. Jadi mula bagian pekerjaan nami. Dot situk. So kami nan dalam menupaki kami. Bengkemi laku semendena. Karis perluna. Mungkin aturan nakin mula lodeng sebenarnya nami, tong sebenarnya nami. Jadi bagi mau melekan rana karam kaninai asa langsung mau pesoh keburu nami. Asa rohami pasahaton tupak namion asa sekalian ma
Marsi sabi-sabi kami akan merdongat tubuh. Baik kamu mah musik no partusi. Paidu ni suhut brutu mergana. Di patari dahok kamudo. Di partikianon, di partoni na toras taon. Dakolan bapak ni siri ke kape na madiadi. Sudido, apalagi kamu na para nami ate. Mulu hubilagi sebetulnya sian na lima bapak nai kurang dopion. Alai ngai dako konakin. Kamu nama sudi utusan ate. Kamu utusan ni siya nakapuparan ni paiduan ni suhu ate. Dia kapabenam niya mang di bata matutong nama ni kati. Pabenam mo na manupahi di partuan ni natoras taon. Tutong madibata mamasu-masu akaw lamu na tujulan na riyon. Tutong gadyang umur mo. Di pasu-pasu Tuhan akay anak ko muna tujulan na riyon. Sika niya kapabenam muna. Tuksong dia pihatan na uli na buho pasahat tami. Las marhamati ada parada. Tikion, Roma hami. Lahu pasahaton sabi-sabi. Napatut si sabihan nami. Napatut si poholon nami. Tu raja ni naporo nami do kamang boro nami. Abang padi nami. Iya. Gabi mang, gabi. Atur masyad. Amang padi nami. Naing pasahaton. Sabi-sabi kami na marami pohol-pohol tuburo nami. Ba namang nahupartusi.
ngadi haroroni kita kena marah-marah gitu kaburuta alas maramate. Adorang so tapasahat asahat mamang. Isoma hanggita isoma do kaburuta dah. Oke, majalam pasahat. Terbaik matu katongan. Ano ngape? Isoma cabar. Iya. Oke. Abu ibe tapi tahasahatannya mah. Kami. Amang padinami. Anang sikop ulaw nami na maramarangi lumubi pa yun ni suhut. Didok na matua sa tinahuro tiyo binatu panguhatan. Badi hami goda si tiyo. Las padumo tuha sa hatan. Ay dangadong katongan ni nang amang beka majolo tu katongan olo baju tu katongan amang baju lo ba sudi persabaran beka mu marguni beka marguni olo asala rohani yaka olo joma tu sama jolo ita maranggi Laosongan ni Marihita akan namramarangi. Paiduan ni suhut Siapa kembali. paran no pungta to ke sinaga. Paiduan ni suhut Anak kembali boru tu- bere bebere. tu suhut paiduan suhut Asarohi ta siano. kembali tu suhut Neng Roma ami akadongan dongan mardongan tubu. Asabay mazamang godang panamunaman na. Nongat tubuh nami asuto bolon berutu margana. Disorodo hami sian paparan puta tugas sinaga anak boru bere do ibe bere. Ima dia sadaun ni rohatta molo tunga dompe akka aha namasa di tonga-tonga ni hita namar dongat tubuh. Disope apara sidoli rohami dison natotong dohami parsidohot. Di bagasan turut berduka cita di parborat ni inang natahaw holong yon. Molotungpe songonon torop ni di haroro nami
sialas ni rohanami ima berek kamu natotok kami persidohot di parlaw ni oput erigon ima inang nataholong yon. Dison arong do di patupahami songon tupak nami ima di parborak ni inang nataholong yon. Unang maberek kamu sian nilainya alay sian sada ni rohanami ma berek kamu. Asa anggiat tujulan narion tong lehonon ni Tuhan diamu akka basa-basa dot akka pas-pasuna. Asa dohonok kumatong songon hata ni situa-tua titin natin orpa main na golang-golang pangaraw na. Tung songon ope anon na boy terbaik kami siya dongat tubuh muna say tuhatama na manggohi pas-pasuna. Laos songonima dihamu par musik nami. Dison lau pasahaton tupak nami mahami tu dongat tubuh nami dison huhut marsi sabe-sebeak kami baim majo amang godang na hobartusi.
Jadi so ni mati ka hahanggi nami ati inangon dengan nabi hiat doon na julu sonari Tuhari na barungan na. Ada orang soro aka hanggi nami ola patahat sus tabi sabina. Ido aka inanamion nanggo parahu ipasihami de nangot dipuguni alamanon. Asar bay dihami godak kusi do te. Ido. Asar bay dihami godak kusipi asa Babatua, amang udakku, inong. Tutu mare, kita sisada anggi. Aupe, au diriku sendiri pribadi ima. Bapak Dira, Bapak Eri, manang opung nedipa. Terharu hiat dau, ia haroromunon. Bapak, abang udakku, dia sialani. Saya panjang umur mahamuna donga tubuhku
nang songoni inokku asa totong adong rohami tuhuton maniro-niroi ulon nami songoni ma hataku parjolo tuhamuna mauliate hatakon hatataban Moliate matutu berjolo tua tarimata. Siala diledoita kesempatan di sedarion. Di hamangu babatua, amang uda, opung abang, suang songoni nang naboru ito, nang songoni masudia ka boru nang ibebere. Nadong di huta ima natina dikon nina tua-tua namion toho tutu iya na tua-tua namion siap perbuahan marhuria pida tulatang yang sada jadi sonna hariom ditinggal homma sude aka ulaon na naung didalani saleleng non Isoni mauliate godang dodo honokku, toka bapakku, naboruku, doa kai botokku, susude nadong di hutaon, molo tungadong pe lobi hurang, aka hata panang na pangalahon nami, jaka bapakku sa leleng non, mga jumahamu, jala totong ma, hamu, dongan nami mga alu-alu tu hari-hari naneng ro unang marnaloja daging muna bapa maniroi-noroi hami pinopar ni dainangon maulate aneng ro hami mars maniu manang na marsi sabi-sabi adot bapa nami onopung nami na boru nami sa luhut na baik kamu ma godang na hobartusi
matutu natio tio matutu panelita tujulan narion di pudian ni dainang opo Eric baru tumanggaron di selani amang bonanay na hasuhuton nung atong lasrohan nami Mariaya nang todinami naroha dus marohatta abu tapita hasahata dia mang gabi amang padinami padinamalo nang sipul hami di ulaon paredatan di dainangon idok nama tua asa tinahu de tio binatu panguhatan bae madihami godak si tio tio laus padu matu hasahatan Sada dua baru oras kembali mahitamu saya suhut sian hula-hula nami tumanggar matgana tulang nami tumanggar margana bawa tulang nami tumanggar margana Melihat tema di hamu hasuhuton marga barutu di nang royo jojo muna naneng masuk mahami hula-hula muna tutu marga marutu di salanima di hamu saluhut na alana sa tabi molo di hitapak-pak borudo sebagai sangopar sinabul marhitema di basa tekyon asaropa jawon na sida tuhita asa mangarade mahamu di saluhut na hula-hula ku marga tumangkor Soni majoba buat san hami dong tubuh muna dong dilihat tanggengon malate ma. Hula isen nairo kami bere imo nanaing pasakatkan pasu-pasu mendaikan kene. Kuwarnakan perlaus ni turang nami opung Erik. Ibaga senai en kami pun mo karina naingro. Mendaikan penggual pergoci mainkan mo napas pai. Mendaikan dengan nami harga berapa kami harapan kita. Sokoni menang dapat tubuh di hulu-hula kon berketon korban keberatan. Kemarin di puta senang kodin. Mendaikan senam kodan asal bagian harga batin.
hula-hulaku marga berutu. Anggo perburu di berutu marga temangkir doa. Nakingan dengan ditakon hamu aka tulang haroran nami. Ima songon nama buarun burs haruwe pirhami. Dokono nami songon hata nama tua asama pirma poki. Bahlu-bahlu patalongan. Pirma to dimuna saluhutna. Parboru ni hula-hulakon jala dulu juma di hawa kapasa Matutu. Adarang suhuta bayhami de pe nanay sepatadan nami ang boru. Nakingan na dong dahupa pongami songon parboruan ni simatuakon ima hula-hulakon songon baraspir songon nalamang urupitang muna. Marhiteni di hamuak ka paribaku asaro hamu tuton. Baka mujo amang godang na nahabartiti. Asaro na sida majarubo ringgit suara sian paribaku. Seto. Betul. Dia muna suhut marga baru itu di hami akka tulang mutorang narobot ima mangihuton pamuron nami tu manggor molosongoni pe naking boraspir huti ni inata donon nami ma pirma poki bal mapasalongan pirma to dimuna julu manang pangamot tujuan Matutu. jadi las arong do di papungo hami songon sikat ni boraspir imaringge situ suara jadi lason nomma pasahaton nami songon na do ni lain nami on naking asa utor torhok kami upasahatay majolo ringge situ suara ona soni mapagi don nami Gabir aja jadi ma soni mati ay. Boraspir na boy papungami sa luhut na siya parkilengon ni hula-hula namin maning pe bona tulang do siya bona tulang ni apa sa namin do partek na tuna sida alay tulang na robot ngabe malate matung soni pinabuhi pa sa time nakit gutong so sa dia pinabuhi pa pungahami balas marhamu nate tulang amang boro ate Gabir aja nabi gabir bonate aja. ma nabudari nakindo nga makatay hami do hula-hula ko markato mugoron sesuai kesepakatan na marriaraja nabudari di pasahat tami do manin di pasahat hula-hula ko do sebagian ada papak di pasahat ma ada toba sebagian alay sesuai pakateon nabudari na marriaraja tolu main na sian hula-hula markato makor na dong di hutawan kesepakatan na akamang berubah so nido Gabir aja nabi ya. marhitay man na yung pasahaton niya kahula-hula ko man yan natuli asa mga radim hamang mubaro hamu man mga tarhosa tudi hapakan na. Jala siyan hami gabi ada tuba man ibek kami na tinggal na di hudon. Songon perhiten di pasu-pasu tulu ma ulos torok rabu na ibatupan Gabir nami. aja nabi gabir aja. Asa hamu ma ang burum mabain hapakan na. Jadi songon ini mahata siyak kami. Sebut buat ima. Sadama persanggom. Bang permusik nami. Na yung pasatun ulos torok rabu mahami tu ang burum nami on. Asa bada mang musik kasihnya seperti sungai.
di hamuna ang boronay marga baruto. Gawe sa nami. Naking nahudok ko na nalay mula itong marula-hula pe itong manasarata songot sikat ni songot boras pirna pasatami pirma fokli bal mapasalongan pirma to di muna jung mana panguan. Jadi Matuto. hatan ini sikat ni boras pirna ang tapapunguna king ba. Baik kamu. Sikat ni boras pir imaringga siti horo sara naung ufatu pahami. Asirohan Tuhan tua kajolon ni aron dapuk pasu-pasu hami. Boy uleket musik patupan nami akasi benon nami saya masuk-masuk meribata di ame dapat tepat sari kami. Modotuk pesongoni songon ringgit situ sara na boy tarpatu pahami. Titim mana tinova gola-gola maparau na otik sosadia bei kang baru gudang ma debata ma totong namang gohi pas-pas puna. Matuto. Jadi nama rudut tu si arong do patu pahami tolu ulos. Gawe sa nami. Sada mau tu anak, Gawe sa nami. sada mau tu boru, Gawe sa nami. sada mau tu pahopo. Gawe sa nami. Ale arong sungat pangiduan nami khusus tu boru nami na pera do amani pera. Sotung dia rohamu. Gawe sa nami. Gawe sa nami. Cuma ma, jadi asa Roma mujulu Ya. gabi obat me. Ya. Roma mujulu asa hopit kami gedang na. Abang permisi nami. Ya. Asa hopa sa Ah, kami magat, perhiden ni pas-pasu ba gedang na hobar tu si. Asa gajang mabarita gawe barita horas dia mu selalu na pinopar ni inangon torok maka pinoparan dia mu tujuan ni hari. So ni dok ni tua tibo din na tiang ni rumah tibo ma tiang ni sofo ngatibo umur ni nang tahun saya tibo mau umur makan koso. Sah Matuto. masulu masa bantu beten tu tahun bulan di bagai sasaderion nunga di bek kamu ulah muna pazagar honi nangon asa leling mau mangulu jal gabian totong moras-soras jala diramoti Tuhan so ni mata na malate Gabi, ula. Mendaikan kene bere nami karina. Bere isenrongo kami pun mo. Molo be oda karina kami pun muro nang isen mi. Da. Imo sidokonan nami mendaikan kene. Jadi imo nakumbah kami ndai molo pe tungbagi perempuan nami bahasa nggiat mo Tuhan ta memasu-masu mendaikan kene anggiat biak gawe. Imo sidokonan nami mendaikan kene kami pun dene. Ise kita naing menambahi. Jiwa-jiwa bata kerina. Jua. Perjolo lupa kita mendok kelia sate be Tuhan. Sale beri kesehatan banta. Berkitakan walaupun kita berturut berduka cita. Kenang tenggoi Tuhan yang berkuasa inang ta sini kekelengan ta. Imo turang nami. Opung iri berutu. Jadi pasti kien kami daerah Raja Kula-Kulan dene. Udah lo kade kami mbah. Bege kata umpama pak mau kami doken. Antong nina antong buah na same-same. Kade bodo luah nami. Asa ulang mo kade-kaden. Wah.
merbuahna si rorohon, buahna rap-rapatan. Merkini juah kami marga tumanggar rohen, magimangkan marga bruto si kedabi dapatan. Ya. Jadi ndai lo kami mbah teken manuk tu. Merkiteken ulan nien, imo nina. Sayur matuan nina, turang namin. Kami mbah di manuk tu. Asa tu mo tu siang anangan ta, lebih kali na kene penempar ni turang namin. Marga brutu karina, soh mi duka-duka na, soh mi kelana, soh mi kumpu-kumpuna, kari cita-cita kan kami jolonen, asa dapat rezeki mo karina, bagi mang merdengar sebelum berubere, bang di kebe dengan sakuta ke marga brutu, asa perkena jua Tuhan mo kene, panjang mo umur dene, pagi bodaro, si kedek-kedek nandor belga, si tua-tuana, panjang umurna. Jadi mula kata oleh kami betul untuk kelia satem, Tuhan, ndahi kene, tapi elok kudok ndahi kono weh. Bairi, kono paling utama. Kono dekat jolongku. Ibiskang. Kono inang kalaen. Kala si isendai. Papera. Ganci inang kengo inang kalaen. Tapi en mo bapande. Tapi en berengken dekat jolongku dekat se tokenahan. Keduan. Jadi masukku mersi ada kata mau kena mersedel tak melolokin pe peralon waktu masa nang geluh den ke turangen ulang nemo yang kei senami datas melolokin ke renggang merpemili dengan sebel tak sisa ada kata mau ke mulai senanai asa bujur kene ulang kene dak lalap dicebiari kesalahan nah mulalo ngodah kena sepatau dah roh merdengar sebel en ulang tak bagi melolot pesta antara kene mendengar seperti kena tikok mau ke si Karina menempar ni katurangen asa ni jolonen persada ni kurkur ke biak gabe ke san matua meranak berberu kene bagi mang turang-turang na kene ode pernah nungidah ke sapongku roh keda enda dengar sakutan dai ke bereng ku peke Karina bere-bereku. Ngoro berenai. Mantap moi. Ini wesi tuhuna molo kita. Kini biak kala. Setia bantah mula kita bahagia berkeluarga. Molo lak retak kita biak kimpi kita oh di tengah leba. Percaya mo ke? Biak kita pangan, mula biak kita tepan kita nakan bulok na tepan bak sukat. Kena penyakit gula. Kala berarti ni kini biak i. Yang kini biak bantah meranak berberu, anak berkula-kula bersembah, merdengar seperti anak Karina masih gama pemilik tetangga sada kata sada orjo. Ini mau kata sidukun kumindahi ke Karina berberengku. Makin itu apa kene? Bagai kata umpama kudokkan tumpan si merpara ruah-ruah batang parira. Lasmi terus meroli olip. Tumumpak Tuhan de batang merkijua kita Karina. Asa bagai tenang mau solip. Oh. Lihat saat yang jua-jua batang Karina. Jua-jua bantek Rina. Ngapun? Kalau dengan kadongan menambah, lo deng. Sesada kata mau kita. Ini mau kata nami. Iya. Ikene raja persnap. Terima kasih. Ang nami tumangger, go. Kula-kula nami persiat tumangger, go. Jadi telu mo? Telu? Tulang nami, tulang rorobot. Berasa manik, go. Unggoy na mo to, nganak pesam sa. Asay mo to ka. Beremad do patupahos siyanan. So ni mate, ay parahok kamu hataki. Tulu, tulang rorobo ate. Alay, bay majolo surung-surung di namarhamaranggi kula-kula tumangger isen. Kula-kula tumangger da. Tuhala beriaman na majalo ate da. Iya, atur hamu manusya ni.
Jadi soni mah raja ni hula-hula nami dok tulang nami tulang rorobo. Nunga di pasahat to hata nauli markite adat pak. Menurut so dia pe di pajakon nami di pertuni day nangon. Dang na jes ni rohana mi dang. Memang na oto do hami bodoh do hami di paredatan non apalagi dia ada pak. Nope anggikon non natulon. Itangakku do halakon natulu. Itangakku. Mulai mekmet. Bodo syukur mo merso akaberemon. Isi de para persinebuli. Mulai nahamu na tu no babak sirikon. Ay babakku din na do. Babakku ini do honon na. Ala na pa na do ko sa tebe do lang da. Tiki moding bapak nyon. Ijuma-jumaan. Babakku mapature-ture hon. Takubo to manang naruha mo katulakku tiki i. Babakku mapature honi. Jadi sihui ngok dotong persauran ni akan ato rasuluh nyon day nang popung sirikon. Jadi mulut kurang pehamida. Jelas di kebetulan peremnya di sibulan amani pera. Mangulahun ada do iya mana bui. Alain ko mapen ada dang dope. Ada tanya koda tulang. Tanya ko tujuan neron. Asa bui bersogot. Alau ngama kurang biak kapal pumi. Bui di batu pa ada tuhamu. Bui di batu pa ada tu akahula-ula monate. Di pudian ni day nang oda. Pusruak. Jadi tikor raja nami. Roma kami pasahato sopa nami. Maulo tungpe. Holan jari-jari 10. Pasapuluh saya si majujung tua lupamu. Las marohamu na raja ni hula-hula nami. Dohok tulang nami berasa manik mergana. Ngabi raja asa upit tahami. Amang pade nami. Pade namalo. Takas jo bay bagu dak sobay. Asa husop bahami jo raja ni hula-hula nami. Puhun nami. Opung nami pangko paron. Dohok tulang nami. Tulang rorobot. Berasa manik mergana. Ba namang kutok sobay.
Hula-hula bulahan. Bulahan amak. Baru noma muse tulang nami tumanggor. Ayun. Oh iya. Ayun. Ya. Tumanggor. Tulang rorobot. Berasa manik. Baru tumanggor nadi hutaon. Oh ngabe. Adong do peraja namin na sasahat di Parjabaron. Jadi, lihat saat mo mendaikan perberun nami. Lihat saat mo minang mituanta. Kami nggo ipersangapi kene mende. Sanggiat mo sangap ijalo kene mitawan ninai. Beak gabe senai suami hari purinyari. Jadi ibaga sentang yang nami mendaikan kene karina perberun nami. Anggiat mo tuanta nama masu-masu mendaikan kene karina anak. Imo sidokonanku aku pun dene. Jadi melihat yang itu dia muna amang boronai marga baru itu di narohamu pasahat sobana sobamu tu hami di pasahat tamudo juhud nomor saudara lam toguma tutua kapal saurata nomor gula baru tu ka artiki nanangron dot ai situ tio maka pasarian tio maka panaili di hita saluhutna akan nomor gula baru do akaringgi sitior suara hit paritian ni sobamu Maria iya do tot do nami jala marul polo do rohanami tadda do hamo kana gukumasari di batari da hamu doi songon nafas jagar pun noni nangon asima rohani Tuhan saya dapat pasangapon akahula-hula muna songoni mahata sak kami mau lihat Gawe jadi naraku hasahatani mate ama permusik nami asa saha na uli saha na naringgani pinahum wal tio binatu panohatan ba masih tio las padu matu hasahatan Jadi asa marpung kita saluhut na tu hula-hula na monanyari nami bancin asa mengarari mahmur raja nami. Ila kami partikan tuamu. Amang boru nami tuhami hula-hula bancin. Jadi kami pe tuna torop sepiga pe kami naro bison. Mungkin olodo kadang songona sukun-sukun akar harohon yakka dongata nah hurang di mga tusi memang kami sadado kami molo jongjong tumanggor jongjong do bisa na bancin. Ibena par jongjong nabi bison molo jongjong tu bancin jongjong tumanggor ido biasa na di tonahon na tua-tuai maka na ido par jongjong namion jadi on ma ala memang situasi do na mambahen tu songonope di haroro nami hula-hula bancin on ba jakok kamu mahami bagas las ni roha Gabi raja nami gabi. Pita ma musik na toro. ba ma nahobar tusi par musik nami asa roha mi madapoton pamuron nami.
Jadi aku ni sesuai dohot Riarazat Tanah Bodari Sian hula-hula Bancin Tulu ma ulos. Gabir sa nami. Jadi tuhamu raja ni amang buru nami ma mambayan hapiahan na. Ah. Tu bere nami yon asa bayan damang panggul pargucima na hopartusi. Nami ba sa matuhamu muse acaron. Jadi lo songon ni madi hamu raja ni hula-hula nami. Ala nunga di wasatamu songon dalan di pasu-pasu tu hami akka pergelengon muna. Sonari pe Roma hami raja nami lao mano-mano bahamu. Songon hata ni situ itu nama-nama dokon. Dang songedat purung ala sosak jadi pelia. Dang sudat si bayenon tu hamu raja ni hula-hula nami. Ala si bayenon na susadia. Molotung pe raja nami. Kholat jari-jari 10 pas 10 sera si majujung roha yang mersobat tuamu langsung roha muna permusin nami baik kamu majamang godang na hobar tusi neng Roma hami manoba-noba hula-hula nami dison. Satina hura tiu binatu panguatan jala binai matungi pangingkian ni boras. Badi hami si tiu do asahatan. Asa hura ko kami tulu ali horas. Iya, mangasuh mas ni kula-kula nami genting margana go. Kula-kula nami barus margana. Kula-kula nami hula-hula percukot sembiring margana. Bagi mo? Ah, pitamu mamang. Iya. Di na mamitay hamu, mga liat di sima ano pasahatamu para bibir. Kembali ke tempat. Dah, baru maradat. Anu nga rade bi hamison namang Gabi. guru asa naing manutor mahami mga liat. Jadi asa
Rade Mahamuna. Gabi. Amang pangguar parkusi. Gabi mang, gabi. Manami siol mahanami nang mga liat asebe kamu magodang na ako partusi. Kinting Mandulo, kinting. Kinting Mandulo. Mangarada Abu Bori, Mandala Borospir.
tu na dong di hutan Seraja parna boru bere dohot bebere Gabi. tung song dope haroro nami amang boru ba las marohamuna marbohaweno mahamuna tu adiare namang ihut ang giat tung ror tanah hami saluhna manghuto kamuna jadi songon boraspir naboy tepasat tami Gabi. saya songon dohon hatan istu dua ma pirma poki baul pasangokan pirma to dimuna jam nang pas jamamuna Matutu. tung songon ipe naboy tar pasat tami hata baik tabay dongan ma Gabi. Inaroha congon raja ginting. Terus iya. akka dongat tubuh nami boru bebere na adong di letanggiangon sekaligus narod sian huta adong do di papungahami ay masongon ringgit sito suara ba sayang giat ma songon hatani natutua nama dokon titit masih gopa golang-golang perahu na tungodi peso sadia na boy terbaik kanami saya gorang ma pinasuna Matutu. ba sidok dua tima Jana adi karena kecedan ate, enda memang go dibata netap kenca. Adi berbicara mengenai kematian, ijar katawari lalu terjawab manusia si payona. Jadi si ikan orang tuan tenda, gelah na banci sehia kudibata, janah menjuah-juah kita kerina tading kena. Janah lit sitik ate kami iturikan kami menbandu, makana sitah kami 6 kam sembuyak kela. Bas kam 6 sembuyak enda, ate kami iturikan kami anak kami mama Erna. Beluh kam. Gelah na ibas penadingkan turang kami enda kari, resadana ari hendu sin 6 sembuyak. Janah ibas sienda iorat-orati kami dai kela makana hari-hari terakhir turang kami enda dakam bas rumah anak buru menteri kami sekali tapi senina kami ngai bujur senina bujur janah hugakin orat nakari maka malam atendu iban anak buru kami enda kusik kenduman kami gelah mereka kam. Nah, jadi begem kela ugakin oratna uga arusna orat ngeluh begeban. Gelah na menggedang ate anak buru kami simbolon mergana. Jadi kami pelabo beluh gedang kel ngerana arkiteken enterem kami sepengalon kami pendai baba kami pondok nari. Kata kuenda kata si mentambahan di bata singku hisa jadi pasu-pasu menbanta kerina. Bujur menbanta. Ngun sini kelengi Tuhan. Patut kita ngatakan bujur man Tuhan. Amin lagi ya bas Pak Senda. Kama anak buru kami. Brutu mergana. Lit ibas kini sedan ante. Ketengah. Bapak Erik. Bagaimana res turang kami. Gejap kami, gua kelangan tendu, nandangi bibienda, gua kam kelawat simin sehat bibienda, tendu, gejap kami nge, udan lah tapi udan, rekam tanah gunung teber lari, kutana, sepul bagagan enda, tapi dina Tuhan, ngugidah kelangan tendu anakmu, 2 waris terbi, bibienda ngusah perbadan naras Tuhan. Toto pengarapenta gerinana, bibenda sikapkan Tuhan dengan aku si mahuli. Terlebih memandu ke tengah baberik restoran kami. Sitah kami kam enterem si pupus bibenda. Terlebih kam sintua. Turang beruginting. Kam harus jadi benang penjarumi. Di tengah-tengah zabu berutu mergana. Adik kita kagak Tuhan ingene. Harus kita jadi usihan. Tengah-tengah zabu berutu mergana. Ula pagi kita kelanai ze bibien dari semengkila dibagi kami kam green anak buru kami berutu mergana lansiangkan. Bagaimana silih kami si kutam belinari. Bagaimana sisi antar. Enda
anak buru kami, pengharapan kami membantu Grina. Tetap bersada rindu, amin nagia. Bibienda, ngolaus na ding kita ras menggila. Ula pagir kitekan lanai je orang tua, terjadi persengilan. Enam pengharapan kami kali bunuh giting mergana. Terlebih membantu anak buru kami, turang kami si telu. Mama Pera, Rinto, PGP Kuteng. Turang idah kami ngekeleng aten dua orang tua. Tapi nina Tuhan turang ngusah pasanan aku sikap ingan orang tua nere ngusah pasanan ia rasa aku nina. Terlebih membantu silih kami. Bapak Pera, busur silih ningku sekali bas kesempatan enda. Tapi setuna kel hari tanah Gunung Tember kita sendalanan nge kita. Tapi kita ke tanah Sumbulenda anak buru kami bas Jabuenda. Busur ikatan kami membantu ija setuna kel mindai. Bibi enda tanggung jawab anak buru kami buru itu berkanang minda bibi enda. Tapi kepekan tengah-tengah zabundu bibi enda laus naikin kita Grinana. Tambah kesangapan bagi membantu silih kami. Bagaimana pagi Grina surah-surah memberi kami. Kempus ini tadi ingin bibi enda. Bagaimana anak buru kami enam jatuh kami kali bundu ersadari kam ula pagi bekas penandingkan orang tua tridah lanai orang tua rumah enam toto pengharapan kami kali bundu tetap kamar sadari enam cabaji tambahi kami kesempatan enda lebih kurang na Tuhan dibata si masu-masu dengan si ngarak-ngarak kegeluhenta buzur. Uganin dukam sedalanan kami. Ana yung pasatulong paspaso mahami asabay ma jolo godang na hubartusi. Adong dape kalimbu bu namin kinting mergana ini natuatuan mau liatin hami inang roh hami sian hula-hula barus nasiat kuta kimbelen dohot na hutaon roh do hami tung pesongoni na kiboraspir na hutinami nang bohama molo nasian huta dohot sianon pirma toddi muna tujulan naryo sada roh hamuna ipataring ni nang udon asa sehat-sehatan mudo akapahopui songoni majo hatani boraspir jay ulos si pasahaton nami nang tarbuhul di Tonggoraja toludo amang persinabung bikiamu gabi utangi ko din lang sada mo tu hela nami amang gabi itu sada mo tu pahopu nami iya inang sada mo tu pahopu pangguaran alana toludo na terbatas do kanamang gabi jay tung pesongodian non paben nami basay yulo si tordinami mahamu sada rohamuna iya ipudian ni inang udon unang adok kamu na Sarison marbadai iya sadok ala burjudo nang udo burjudo hamu sude sada doro hamu manang nasongot
mengucapkan turut berduka cita yang sebesar-besarnya. Bujur. Bujur. Ada 3 ulos tadi kami bawa. Ini tempatnya kemana? Tolong kami dibantu ya. Perpulungan Sirceda Ate, kami pe Kalimu Budu ngatakan turut berduka cita sedalam-dalamnya menkam mereka berutu ras eda kami bagi pekela kami berutu ras anak kami pisah. Adalah hari ini turangku bagaimana cakerahan kami turangku ulah jadi ukuran du kami pe sada keluarga turut nggak berduka cita ibas perlu bibiende kami pe labo gedang rane si barem bujur. Musik. Berjuang ban, berjuang. Permen kami, nakku, ende ruh aku karo kumpu ende. Aku latih garus saja, jadi ende persagoman lah. Menkempu kami penggelar bibi ende. Maka saya dapat ban kami ngomekrina kari kucabini nakku ya. Musik. Ibas kesempatan enda kita arak-arakna adur dem kriahan jana sehat-sehat. Aku pebes anak berundu ginting berkana nari melala kotakan bujur menbandu krina kam kalimbubu kami sada pela rendobahan
ibas kebelinan ukurundun dahi kami bagi dauhna kujenda. Lah terbalas kami skala-skala kerina perbahanan due. Tuhan tetap si masu-masu kam kerina kalim bubu kami. Amin jape kam kerina ringan. Aku pe anak berundu labo beluh gedang gerana bujur ras menjua-jua. Nambahi cakap iting dipa mankam kalim bubu kami ginting mergana barus mergana bagi pe ginting mergana apa pe larendo bah kerina kam kalim bubu kami bagi kel dohna kutan ande tepat nungo ngaya dahin anak berundena mami turangku hibasye kalim bubu kami baba kami besto tondu kalim bubu kami lah ngasup kami ngara sini kami turang kami ras beri kami kalim bubu kami lah ikut terbelas kalim bubu kami. Maka Tuhanlah sinapati kam sekala cawir kam betua mami ngelalin lalat ngacari kami anak du kali bubu kami pelablo ngerana si beren bujur ras menjua-jua banta krina bujur Bongon kutambulin nari mama krina ras teman-teman ngatakan bujur ngaku menbandu krina bes japre du kujenda lah kuarap kamro kujenda karo bagi pemahami ras pribanan ku krina jenda mama salah tuh kami bas lausan nandenda lah kami ruh ke rumah ibas kesalahan kami mama ajar-ajarin pagi kami ku tampilin. So, kami mencatah kami sah orang tua kami. Maka melala bujur jarang ulih pe kam kari ku tampilin man lebih takari maka kamu mulih kerina. Tambah. Ya, bujur nintaman Tuhan ijaing go berikan kita pulung ibas lebih rumah orang tua kami yang mening kami selaku la ija ibas ingan nenda pe i rumah anak buru kami ning kami sekali. Jadi ija kalimbubu kami ibas penanakan kami kam ibas pak senda labo min bagi karus kami kalimbubu kami tapi ajar-ajarin du kami kelana jenda nari pe terus kulebe rapeluna kami ngadap kam krina kalimbubu kami bagepe inang udah mulai ate godang idia mulai kami terpasu-pasu pe saat sonari mulai inang udah lalap do rang lepas tangan inang udah cek kami inang udah jadi melihat mau songoni pe helam inang udah pasu-pasu mahami anggak gabe sude ulon ni inang namien bagepe senina kami sire sindau nari ibas medan nari kakak abang ija ibas penenahkan kami ibas pak senda ulah sangkut ukur untuk kakak arah telepon nge ipesah kami ibas warisin rebi bagi kinten dula renin agin duende ajar-ajarin du kami kakak telepon du kain haringe si kurang adekku nindu dan alit kakakmu si kakrininku maka bujur kakak abang Engko turang gonong. Engko sa kam ke rumah enda. Jangan bebas pak senda.
Ya kami rejeda ate meriah kalau ukur kami bas kerendu. Bagi pekam, teman kami meriah bas kutambelin. Teman kami sada kesain. Ibas Pak Zenda, laku harap teman meriah, teman sendalanan. Teman sada kesain meningku. Lakal ku harap sekam ku Zenda teman. Maka bujur kal malala kota akan ibas Pak Zenda. Dibatalah pagir semuli man bandu krina kam. Singgose ibas Pak Zenda. Bagepe arah gereja GBKP kutambelin, runggun kutambelin. Ngatakan bujur aku. Ija ibas kami ertena ibas erceda ati ibas Pak Zenda. Teman sada perpulungan meningkus, sada sektor. Bujur ku katakanlah kepekam lepas tangan. Sekam ku Jenda melalui arah runggun gereja. Jadi ijape bas Pak Zenda, kalimbupu kami teman meriah, teman sendalanan, bagi perunggun gereja, man kari kita lebih maka kamu mulih. Jadi endam ibas kata ibas kami nari anak berundu bagepe temandu bujur. Terima kasih. Asa marnata Pak Mahamuraja, asa rohami marsobatu hamu, maradopon raja ni hula-hula nami pajolo hamu maraja. Baris mahamu, baris mahamu. Iya, baris 5 petaho. Baris 5 nanay. Oh, lo. Iya, amang padinami. Lau pasahato soba mahami siya nuduk ni rohanami. Turaja ni kalimbubu nami ginting barus margana, simpiring margana. Bah mamang godang sobay.
Tu baru ginting. Jalan maturang. Aha. Kalian bubu nami barus mergana. Barus. Baru na. Kalian bubu nami sembiring mergana. Sembiring ah. Nian. Iya. Baru kalian bubu nami. Arta naking ginting do? Iya ginting. Amang panggul nami. Alanong nga sabi, ulon nami yun, ba si titur pasat to sasan na